האלט מען דף קט"ו עמוד א', לימא מסייע ליה. אפאר שורות פון אויבן, לימא מסייע ליה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. So, אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן רבי חלקיה בר טובי' און רב הונא. א קרבן וואס איז נישט כשר יעצט לשמו, מען קען עס נישט ברענגען די ריכטיגע וועג, לאמיר זאגן א אשם מצורע וואס איז נאכנישט אנגעקומען די טאג וואס מען גייט זיך מטהר זיין, וואס וועט זיין די דין אויב מען האט עס גע'שחט'ן שלא לשמו, לאמיר זאגן לשם עולה? So רבי חלקיה בר טובי' האט געהאלטן אז ס'איז כשר, פארוואס? ווייל די דין איז אזוי ווי זיין דין האט א דין אזוי ווי אנדערע קדשים וואס מען האט גע'שחט'ן שלא לשמו וואס זיי זענען כשר, אויב אזוי אבער אויב ס'איז א כשר'ע קרבן אויב האסט גע'שחט'ן אינדרויסן מיט א כוונה שלא לשמו גייט עס זיין חייב, רב הונא האט געהאלטן אז נאר א קרבן וואס איז כשר לשמו קען זיין כשר אויכעט שלא לשמו, אבער דער קרבן וואס איז פסול לשמו, די official וועג ס'איז נאכנישט זיין צייט, he's not qualified, ווען די עס מחוסר זמן, איז זיכער אז די דין וועט זיין פסול שלא לשמו, און אויב עס גע'שחט'ן אינדרויסן גייט עס זיין פטור אפילו ס'איז שלא לשמו, ווייל ס'איז נישט qualified לשמו. So די גמרא לימא מסייע ליה, קען מען זאגן אז די following ברייתא גייט זיין א ראיה צו די שיטה פון רב חלקיה בר טובי' שטייט לגבי די חיוב כרת ווען מען שעכט א קרבן אינדרויסן ועל פתח אוהל מועד לא הביאו. נעם איך ארויס פון די כלל חיוב פון די וואס שעכט אינדרויסן א קרבן וואס איז נישט ראוי צו טאמער דו קענסט עס נישט ברענגען אינעווייניג איז נישטא דער דין פון שעכטן אינדרויסן מען זאל זיין חייב. In other words, if it's not a qualified candidate צו ווערן געשאכטן כשר'ערהייט דארף נישט זיין חייב אויב מען האט עס געשאכטן אינדרויסן. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שאני מוציא אף עולת מחוסר זמן בבעלים, אז אפילו א עולה וואס מען האט געשאכטן אינדרויסן וואס די בעל הבית האט א פראבלעם, in other words דער בעל הבית מוז עס ברענגען, ס'איז א חובה, אבער ס'איז נאכנישט אנגעקומען די צייט עס מקריב צו זיין, זאל דאס אויך זיין נישט ראוי לבוא בפנים ווייל ס'איז נישט ראוי מקיים צו זיין די ריכטיגע מצוה. In other words, even though די עולה איז כשר, ווייל מען קען ברענגען א עולה מיט א נדבה, אבער די בעל הבית גייט נישט יוצא זיין זיין חוב פון ברענגען א קרבן עולה, ווייל ס'איז למשל א עולה פון א יולדת, א עולה פון א מצורע, אויב ס'איז פאר די צייט, he didn't get that check in the box that it's a qualified קרבן עולה. און כ'גיי אויך מוציא זיין פאר די וואס שעכטן דרויסן ואשם נזיר ואשם מצורע, די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס מ'רעדט דא וועגן וואס איז דער פסול דא, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין מ'איז יא מחיוב אויף שעכטן די קרבנות אינדרויסן, שור מכל מקום, כשב מכל מקום, עז מכל מקום. די פסוק זאגט אשר ישחט שור או כשב או עז במחנה או אשר ישחט מחוץ למחנה, מ'האט דערמאנט שור כשב און עז ס'איז איבריג, ס'וואלט געקענט שטיין די אשר ישחט במחנה או אשר ישחט מחוץ למחנה, ס'פעלט נישט אויס אויסצורעכענען די גאנצע list ווייל דאס זענען פון די קרבנות וואס זענען כשר פאר פאר דאס זענען פון די בהמות וואס זענען כשר פאר קרבנות, אבער ס'אנדערש קומט ער מרבה זיין א חיוב אפילו דער וואס שעכט אינדרויסן א אקס א כשב און עז וואס זענען פסול under די updated די אויבנדערמאנטע circumstances. So האט מען מרבה געווען מחייב צו זיין שחיטת חוץ ביי א certain אופן פון א אשם. Now, ואילו חטאת שיירא, די חטאת אויף א אופן, אויף די אופן האט מען אויסגעלאזט פון די ברייתא, ס'איז משמע אז מ'רעדט נישט וועגן קיין חטאת. מען האט נאר מרבה געווען פאר שעכטן אינדרויסן מ'זאל זיין חייב נאר א אשם. אבער במאי עסקינן וויאזוי רעדט מען דא? אילימא בזמנו when it's official proper time און ער האט אינזין לשם חטאת, מאי איריא אשם? פארוואס כאפט אן די תנא אז מ'איז מחיוב אלץ שעכטן אינדרויסן פאר אשם? אפילו א חטאת נמי, אפילו אויב ס'איז א חטאת איז אויך דא די שחיטה חוץ, ווייל ס'איז ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג, so אויף די אופן וואלט מען געווען מחיוב ביי יעדע קרבן אינדרויסן, איך דארף נישט האבן קיין special ריבוי, ס'איז נאר ביי אשם exclusive ביי אשם, it applies ביי א חטאת as well. אלא נאר סתם גייט מען מוזן זאגן ס'רעדט זיך שלא בזמנו, מ'האט גע'שחט'ן די קרבן שלא בזמנו, ובמאי, וואסערע סארט פון שחיטה לשמו אדער שלא לשמו, אילימא לשמו אז it was לשם די official קרבן, דעמאלטס אשם אמאי חייב, פארוואס אויב ער געשחט'ן די אשם אינדרויסן גייט ער זיין חייב? אויף די אופן איז דער קרבן נישט ראוי מתקבל צו ווערן אינעווייניג ווייל ס'איז נאך מחוסר זמן, וואלט עס געווען פסול, פארדעם דער וואס שעכט עס אינדרויסן איז פסול איז פטור, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה, ס'איז נישטא קיין סברא מ'זאל מרבה זיין מחייב צו זיין, אויב מ'איז פטור, אויב ס'איז פסול דעמאלטס וואלט מען נישט געדארפט זיין חייב פאר שעכטן אינדרויסן. אלא לאו נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן מ'רעדט וועגן א שחיטה שלא לשמו. און אויף אזא אופן גיי איך זאגן מ'האט מרבה געווען א אשם מחייב צו זיין אלס שחיטה חוץ, וואס מ'האט אים מכשיר געווען טאמער ער וואלט עס געשחט'ן אינעווייניג און since it's qualified אינעווייניג, אויב ער האט עס געשחט'ן דרויסן גייט ער זיין מחייב. So לכאורה האבן מיר פון דא א ראיה אז אזוי ווי רב חלקיה בר טובי', דאס הייסט לויט דעם גייט מען פארשטיין פארוואס מ'האט אויסגעלאזט קרבן חטאת, ווייל די עצה שלא לשמו זאל מכשיר זיין די קרבן און by that doing that ביסטו מחיוב אויב די שעכטסט עס אינדרויסן ארבעט נישט ביי א חטאת ווייל א חטאת שלא לשמו איז פסול לגמרי it's בכלל not qualified. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה ווייל לעולם נעם עס אריין קען איך דיר זאגן די ברייתא רעדט זיך עטס געשאכטן בזמנו. איי האסטו געפרעגט אז אויב אזוי פארוואס האט די תנא אנגעכאפט אשם, לכאורה די דין וואלט געדארפט apply ען ביי די חטאת as well, ס'איז דא א חיוב אלס שחוטי חוץ נישט נאר ביי אשם נאר די זעלבע זאך וועט אויך זיין ביי די חטאת, שלא לשמו וואס שטייט דא אין די ברייתא אז ער האט געשחט'ן קרבן שלא לשמו ורבי אליעזר גייט אזוי ווי רבי אליעזר. דאמר וואס רבי אליעזר זאגט מקשינן אשם לחטאת, מ'גלייכט צו די דין פון א אשם צו די חטאת, צו פסל'ען א אשם וואס איז געטון געווארן שלא לשמו, just like די חטאת איז פסול, נאר עס איז געווען שלא לשמה. וואס איז די מקור צו דעם? דער ברייתא לערנט even though די אשם וואס מ'האט געשחט'ן אינעווייניג שלא לשמו איז פסול, מיט דעם אלעם אויב דו שעכטסט עס אינדרויסן גייסטו זיין חייב אלס שחוטי חוץ, ווייל ביי יענע צייט ווען דו האסט עס געשחט'ן it was still qualified מ'זאל עס שעכטן אינעווייניג אויב ס'וואלט געווען לשמו. און ממילא לויט דעם, דער וואס שעכט א חטאת אינדרויסן אויף אזא אופן גייט אויך זיין חייב, because עס איז נאר סברה מחלק צו זיין צווישן די אשם און די חטאת, איי פארוואס האט מען אנגעכאפט אשם און נישט די חטאת? ותנא טפל, מ'האט אנגעכאפט די תלמיד לאמיר עס אנרופן, והוא הדין איכא, די זעלבע דין וועט אויך זיין, מ'וועט אליינס פארשטיין אז זיכער גייט זיין די דין ביי די חטאת וואס איז די מקור די מלמד פון די הלכה. so די עצם חידוש פון די תנא איז דער וואס שעכט א קרבן אינדרויסן מיט א מחשבה שלא לשמו וואס וואלט געווען ראוי אים צו פסל'ן גייט זיין חייב, היות דער קרבן איז ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג אויב ס'וואלט געווען לשמו. דער חידוש איז שייך סיי ביי א חטאת וואס איז פסול שלא לשמה, סיי ביי א אשם לויט דער תנא פון דער ברייתא, אויב ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר אז די אשם rules apply פאר די אזוי ווי ביי א חטאת, די reasons פארוואס די תנא האט אנגעכאפט די אשם, ווייל די פסול שלא לשמה ביי אשם לערן איך ארויס פון א היקש פון חטאת, גייסטו אליינס פארשטיין אז שחוטי חוץ גייט אן ביי חטאת just like ביי די אשם, because there's no reason to separate צווישן די צוויי. זאגט מיר תא שמע לאמיר try ען צו ברענגען נאך א ראיה פון א ברייתא אזוי ווי רב חלקיה בר טוביה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען שאני מרבה איך וואלט מרבה געווען אין די חיוב פון שחוטי חוץ, עולת מחוסר זמן בגופה, א בהמה פון א עולה וואס איז נאכנישט אנגעקומען די זיבן טעג פאר מען ווייסט אז א קרבן אזוי ווי ביי ברית מילה דארף מען ווארטן אכט טעג, אזוי אויך א קרבן קען מען נישט ברענגען די ערשטע אכט טעג. וחטאת בין בגופה בין בבעלים, ס'קען זיין צוויי סארטן מחוסר זמן, ס'קען זיין מחוסר בגופה גייט מיינען פאר די אכטע טאג, מחוסר בבעלים גייט מיינען לאמיר זאגן די מצורע וואס איז נאכנישט אנגעקומען צו די טאג וואס ער גייט זיך מטהר זיין, די בעל הבית איז נאכנישט ready צו ווערן ריין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק. so, עולה מחוסר זמן בגופה וחטאת בין בגופה בין בבעלים, למשל די חטאת נזיר מצורע וואס נאכנישט אנגעקומען די צייט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אז דאס איז נישט ריכטיג, ווייל פתח אוהל מועד לא יביאו, ס'איז משמע מען נישט מחיוב נאר אויף שעכטן א קרבן וואס איז ראוי יעצט צו קומען אין די פתח אוהל מועד, מען קען עס יעצט שעכטן אין די בית המקדש. אבער כל שאינו ראוי לבוא בפתח אוהל מועד, א זאך וואס איז נישט qualified, מען קען אים נישט שעכטן יעצט אינעווייניג, אין חייבין עליהן גייט נישט זיין חייב אויב מען האט עס געשאכטן אינדרויסן. איז ווי זעהן מיר פון דעם א ראיה צו רב חלקיה בר טוביה? so די ברייתא האט ממעט געווען פון שחוטי חוץ אלע קרבנות וואס איז מחוסר זמן בגופם און א חטאת וואס איז אויך מחוסר זמן ווען די בעל הבית איז נאכנישט ready ער איז נאכנישט qualified צו קענען ברענגען די קרבן. אבער ואילו אשם שיירי אין די ליסט שטייט נישט דא דערמאנט די אשם, די נזיר מצורע וואס איז נאכנישט אנגעקומען די צייט האט מען נישט האט מען די ברייתא נישט דערמאנט at all איז משמע אז עס איז נישט ממעט פון די חיוב פון שחוטי חוץ נאר מ'איז מחיוב אויב מ'גייט שעכטן אינדרויסן. אבער במאי עסקינן, וואסערע circumstance גייט מען רעדן ווען ס'איז דא דער דין? אילימא וועסטו וועלן זאגן אויב מ'האט עס גע'שחט'ן לשמו, דאן מוז אשם נמי ליפטריה, וואלט די אשם אויך געדארפט זיין פטור אויף אזא אופן, ווייל די אשם גייט זיכער זיין פסול אויב מ'האט עס גע'שחט'ן אינעווייניג, it's not qualified פאר אינעווייניג, ס'איז נאך מחוסר זמן, so ס'קען נישט רעדן אויף אז ס'איז געווען לשמו. אלא לאו שלא לשמו, די ברייתא רעדט צו מ'האט עס גע'שחט'ן שלא לשמו, נאר אויף אזא אופן גיי איך זאגן אז די תורה האט מחייב געווען אויף שחיטת אשם מחוץ, ווייל ס'איז כשר צו שעכטן אינעווייניג, לכאורה האבן מיר פון דעם א ראיה אזוי ווי רב חלקיה בר טוביה, אזוי איז די ברייתא האט אויסגעלאזט אשם אז אויב האט געשאכטן אינדרויסן א קרבן מחוסר זמן פון די בעל הבית און האט אויסגערעכנט די חטאת וואלט געווען פטור ווייל ער איז נישט ראוי צו ברענגען בפנים בשום אופן אפילו שלא לשמו, איז משמע אז די אשם האט אויסגעלאזט איז חייב שלא לשמו ווייל ער וואלט געווען כשר שלא לשמו אינעווייניג, איז לכאורה דאס א ראיה צו רב חלקיה בר טוביה און א קשיא צו רב הונא. זאגט די גמרא נע, לעולם נעם עס אריין און זאגן ס'רעדט זיך שלא לשמו. אזוי ווי אונז האבן געזאגט there's no other way to learn it. איי פארוואס האט די ברייתא דערמאנט צו פטר'ן נאר די חטאת וואס איז מחוסר זמן בבעלים און נישט די באשם, ווייל די אשם וואלט נישט ווייל די אשם וואלט דאך געווען מחיוב, נאר ווי רבי אליעזר, רבי אליעזר basically זאגט אשם און חטאת are one level, I could mention either one און ס'גייט מיינען ביידע, דמקיש אשם לחטאת, און דעמאלט פריער האט מען געזאגט אז תנא טפל און הוא הדין עיקר, דא זאגט מען פארקערט תנא עיקר וכל שכן לטפל, איך גיי אליינס ארויסלערנען, so אפילו א שעכט א אשם מחוסר זמן אינדרויסן שלא לשמו איז פטור, ווייל מ'קען עס נישט שעכטן אינעווייניג, נאר די תנא האט אנגעכאפט אלס א משל, האט ער אנגעכאפט די חטאת but הוא הדין די זעלבע דין וועט אויך זיין ביי א אשם. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה. אונז האבן געלערנט דכי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, תנא דבי רב ליואי, מען האט געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רב ליואי, very similar צו די ברייתא אונז האבן פריער דערמאנט, קט"ו עמוד א', מיטן די עמוד. יכול איך וואלט געוואלט מיינען שאני מוציא איך גיי ממעט זיין די חיוב פון שעכטן אינדרויסן, אף עולת מחוסר זמן בבעלים ווען די בעל הבית איז נאכנישט ready צו ברענגען די קרבן עולה, ואשם אשם נזיר ואשם מצורע וואס זענען פסול. so דאס איז actually די זעלבע ברייתא וואס האבן געהאט אנהייב פון די עמוד, נאר רב דימי האט נישט געדענקט די סוף פון די ברייתא, רבינא filled in the gaps whatever voids איז געווען. ונסיב להו תלמודא לחיובא, די מאן דאמר פון די ברייתא האט געברענגט א פסוק מחייב צו זיין ווי איך גיי ארויסלערנען אז מ'איז מחויב, לא ידענא מאי תלמודא, but איך געדענק נישט, רב דימי זאגט אויף זיך איך געדענק נישט די לימוד פון ווי ער האט עס ארויסגעלערנט. אמר רבינא האט רבינא געזאגט איך וועל דיך זאגן פון ווי די לימוד קומט. שור מכל מקום, כשב מכל מקום, און עז מכל מקום. ווען ס'שטייט אין פסוק, אשר ישחט שור או כשב או עז במחנה או אשר ישחט מחוץ למחנה, היות די תורה האט ארויסגעשריבן שור, כשב און עז, זענען איבריג על פי פשטות ווייל ס'שוין included פון די קרבנות. דארף עס זיין זיי קומען מרבה זיין די חיוב אפילו איינער שעכט אינדרויסן די שור, כשב אדער עז וואס זענען פסול אויף די אויבערדערמאנטע אופנים. ווייל לכאורה זעהן מיר פון דער ברייתא א ראיה צו רבי חלקיה בר טוביה, פארוואס ווייל היות די ברייתא האט אנגעכאפט אשם און נישט קיין חטאת, איז משמע אז די אופן וויאזוי מען רעדט איז נישטא, האט די פסוק נישט מרבה געווען מחייב צו זיין נאר א אשם און נישט קיין חטאת. און בלית ברירה גייט מען מוזן זאגן אז ס'רעדט זיך ביי אופן הגעשאכטן די קרבן בזמנו ולשמו, ווייל דא איז פשוט אז סיי א אשם און סיי א חטאת איז דא א חיוב אלס שחיטת חוץ, כ'דארף נישט האבן קיין special ריבוי פאר דעם, זאגן מ'זאל זיין חייב פאר שעכטן אינדרויסן. נאר מ'רעדט אויף אופן האט געשאכטן די קרבן שלא בזמנו, ס'איז דער בעל הבית נאכנישט געווען ready צו ברענגען זיינע קרבנות, און על כרחך גייט מען מוזן זאגן מ'רעדט אז עס איז נישט געשאכטן לשמו, because there's no סברא מ'זאל מחייב זיין אויף שחיטת אשם בחוץ אויף אזא אופן וואס איז זיכער פסול אויב ער ברענגט עס אינעווייניג ווייל ס'איז פאר די צייט, נאר מ'רעדט אז געשאכטן שלא לשמו, און איך לערן ארויס אזוי ווי רב חלקיה בר טוביה אז א אשם וואס איז מחוסר זמן בבעליו, אין other words, דער בעל הבית איז נאכנישט ready צו ברענגען דער קרבן, ער האט געשאכטן אינדרויסן שלא לשמו, איז דער חייב אלס שעכטן אינדרויסן, פארוואס? ווייל just like די ווייל די אשם איז כשר צו שעכטן אינעווייניג אויף אזא אופן, ווייל מען גייט accept ן דער קרבן. זאגט די גמרא, הא מאי, excuse me, הא מאי רמיא, לכאורה מען קען נישט פרעגן פון די ברייתא אויף רבינא און צו זאגן דאס איז א ראיה פאר אזוי פאר רב חלקיה בר טוביה, ווייל כדקאמרת מען האט שוין אויבן פארענטפערט דער קשיא, אונז האבן שוין געפרעגט דער קשיא, מען האט געהאט א תירוץ, אויב אזוי וואס פרעגסטו מיך איבער די זעלבע קשיא? אמר רב נחמן בר יצחק, מען קען נישט מסביר זיין די ברייתא וואס רב דימי האט געברענגט אז ס'רעדט זיך ביי א אשם וואס מען האט געשחט'ן בזמנו, משום דרמי דתנא דבי רב ליואי אדתנא לוי. רב דימי אליינס האט געפרעגט א סתירה צווישן די ברייתא וואס מען האט געלערנט אין בית מדרש פון רב ליואי, די ברייתא וואס אונז האבן יעצט דערמאנט, און צווישן א אנדערע ברייתא וואס לוי האט געלערנט. אונז האבן געזאגט אויבן לויט רבינא אז ס'רעדט זיך די אשם נזיר און די אשם מצרים און די אשם מצורע. די ברייתא האט מחייב געווען אויב מ'איז געשאכטן אינדרויסן האט מען געזאגט ס'רעדט זיך ער האט געשאכטן בזמנו. נאר וואס דען? וואס איז געווען די technical issue? ס'איז געווען שלא לשמו. די גמרא גייט זאגן ס'קען נישט זיין אז ס'רעדט זיך אזוי, ווייל רב דימי האט מקבל געווען פון זיינע רעביס אז ס'דא א סתירה צווישן די ברייתא און די following ברייתא. די following ברייתא גייט שטיין מיט א קלארקייט אז מ'רעדט וועגן אשם נזיר און אשם מצורע וואס מ'האט געשאכטן שלא בזמנן, it wasn't qualified יעצט. גייט מען מוזן זאגן אז די ברייתא, די ערשטע, אונזער ברייתא, רעדט זיך אויכעט שלא בזמן, ווייל טאמער דאס רעדט זיך בזמן, דאס רעדט זיך שלא בזמן, איז נישטא קיין סתירה. די פאקט אז ס'דא א סתירה מוז זיין אז זיי האבן גערעדט אויף די זעלבע אופן שלא בזמנו. יעצט אויב די ערשטע ברייתא רעדט זיך שלא בזמנו און עם כל זאת האט מען מחייב געווען אויף די אשם נזיר און די מצורע אינדרויסן, גיי איך מוזן זאגן ס'רעדט זיך שלא לשמו און ס'וואלט געווען כשר בפנים, ווייל היות דאס איז שלא לשמן איז ממש אזוי ווי רבי חלקיה בר טוביה, נישט אזוי ווי רב הונא. וואס איז די אנדערע ברייתא? אשם נזיר ואשם מצורע ששחטן שלא לשמן, ער האט געשחטן שלא לשמן איז כשרין, אבער ולא עלו לבעלים לשום חובה, דער בעל הבית דארף נאך אלץ ברענגען א קרבן עולה, ער האט נישט יוצא געווען מיט דער קרבן עולה. שחטן מחוסר זמן בבעלים, טאמער דער בעל הבית איז נאכנישט געווען qualified צו ברענגען די קרבן, או שהיו בני שתי שנים, עס איז שוין אדורך די צייט, די קרבנות קען מען נאר ברענגען די ערשטע יאר, קען מען עס מער נישט נוצן פאר אשם נזיר און אשם מצורע ווייל עס איז שוין אדורך די 2 יאר, ווען מען זאגט אדורך די 2 יאר מיינט מען אריין אין די צווייטע יאר, נישט אדורך גאנצע 2 יאר, אין other words, די ערשטע גאנצע יאר איז אדורך, יעצט האלט מען שוין אין די צווייטע יאר, א יאר מיט א מיטוואך, correct, איז שחטן, און ער האט געשחטן, פסולין זענען זיי פסול. so רב דימי האט געפרעגט פון די ברייתא פון בעל לבואה לערן איך ארויס אז אשם מחוסר זמן בבעלים קען מען מקריב זיין אינעווייניג ווייל די פסוק האט מחייב געווען אויב מ'שחט עס אינדרויסן. אין די ברייתא פון לוי שטייט אז א אשם מחוסר זמן בבעלים איז פסול. האבן לכאורה א סתירה, און שאני רב דימי האט רב דימי גענטפערט לא קשיא, כאן די ברייתא פון לוי רעדט זיך באופן הגעשחטן די אשם לשמו לשם אשם אדער סתם און by default גייט עס מיינען א אשם, אויף אזא אופן איז עס פסול ווייל ס'איז איז עס אסור ווייל א אשם מחוסר זמן איז נישט qualified איז פסול, כאן די ברייתא פון רבי ליוואי רעדט זיך באופן ער געשאכטן די אשם שלא לשמו, ער האט עס אינזין געהאט פאר א צווייטע קרבן, אויף אזא אופן איז די אשם כשר בפנים, ממילא אויב ס'איז כשר בפנים גייסטו זיין חייב אויב דו האסט געשאכטן אינדרויסן. די פאקט אז רב דימא האט געלאזט די ברייתא פון בר ליוואי אז ס'רעדט זיך ביי אשם מחוסר זמן בבעלים, און האסט געפרעגט א סתירה פון די ברייתא פון לוי, מ'האט געמוזט זאגן אז די אשם מחוסר זמן בבעלים האט מען געשאכטן שלא לשמו איז פארדעם איז עס כשר, מוז זיין האט מקבל געווען פון זיינע רעביס אז די ברייתא פון בר פון ר' ליוואי רעדט זיך ביי אשם מחוסר זמן בבעלים. אויב אזוי איז גייט מוז זאגן אז די ברייתא איז מחייב דער וואס שעכט עס אינדרויסן א אשם מחוסר זמן שלא לשמו, און ממילא האסטו א גוטע ראיה צו רב חלקיה בר טוביה. זאגט די גמרא רב אשי רמי מתניתין אברייתא, רב אשי האט געפרעגט פון אונזער משנה אויף די ברייתא פון בר ליוואי, very similar צו וואס רב דימא האט געפרעגט צווישן די צוויי ברייתות, און אין אונזער משנה דף קי"ב עמוד ב' האבן מיר געלערנט אז א אשם וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן פאר ס'איז אנגעקומען די זמן בעלים, in other words די בעל הבית wasn't qualified yet, איז נישט מחיוב פאר שחיטה חוץ. אין די ברייתא פון ר' ליוואי שטייט אז מ'גייט יא זיין חייב אויף שחיטה חוץ, לכאורה האבן מיר א סתירה פון די משנה צו די ברייתא, למשל רב אשי האט געענטפערט similar אזוי ווי רב דימא האט געענטפערט, כאן אונזער משנה רעדט זיך ער האט גע'שחט'ן די אשם לשמו, אויב אזוי איז עס פסול אינעווייניג ווייל ס'איז מחוסר זמן, און אויב ס'איז מחוסר זמן ס'איז פסול, דו שעכטסט עס אינדרויסן גייסטו זיין פטור. וכאן די ברייתא פון רב ליוואי רעדט זיך באופן ער האט גע'שחט'ן שלא לשמו, אויב אזוי איז עס כשר אינעווייניג, און ממילא אויב ס'איז כשר אינעווייניג גייסטו זיין חייב אויב דו האסט גע'שחט'ן אינדרויסן, אזוי ווי רב חלקיה בר טוביה האט געזאגט. אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די, ס'איז משמע פון די ווערטער פון רב דימא אז ס'דא א מסורת אז די ברייתא פון בר ליוואי רעדט זיך ביי א אשם מחוסר זמן בבעלים, זעהן מיר פון דעם אז מ'איז מחיוב אויף שעכטן אזא אשם אינדרויסן טאמער ס'איז געווען שלא לשמו, דאס איז א ראיה צו רב חלקיה בר טוביה. פרעגט די גמרא לכאורה ס'איז שאך מאט, לימא תיובתא דרב הונא, אויב ס'איז א ראיה צו רב חלקיה בר טוביה איז עס א אפגעפרעגטע איז א שטארקע קשיא צו רב הונא. אמר לך רב הונא, רב הונא איז דיך ענטפערן, נעם עס אריין סתם א אשם וואס איז מחוסר זמן בבעלים וואס מ'האט געשאכטן שלא לשמו איז פסול. אויב האסט געשאכטן אינדרויסן איז נישטא קיין חיוב אלס שחיטה חוץ ווייל ס'איז נישט קיין qualified קרבן. איי די ברייתא פון רב ליוואי לערן איך ארויס אז מ'איז מחיוב אויף שחיטת אשם בחוץ אויף אזא אופן, און ממילא ווייל ס'איז כשר מקריב צו זיין אינעווייניג וועל איך דיר זאגן, הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך? ס'רעדט זיך ביי א מענטש וואס איז pro insurance, ער דארף protection, כגון שהפריש שתי אשמות לאחריות, ער האט מייחד געווען צוויי קרבנות לאחריות, אויב איינס וועט פארלוירן ווערן עט ער right away האבן די צווייטע, אויף אזא אופן רעדט זיך די ברייתא, ער האט גע'שחט'ן די איינס אינדרויסן פון די אשמות פאר די זמן שלא לשם אשם נאר לשם עולה. די חד מינייהו, וואס געשענט ווען ס'דא צוויי, די איבריגע whichever one בלייבט איבער, גייט ווערן א קרבן עולה. so די חד מינייהו, איינער פון די צוויי, מעיקרא עולה היא, was determined already from the beginning, איינער פון די צוויי גייט זיין א קרבן עולה, ווייל אונז ווייסן אז אויב איינס גייט מען מקריב זיין פאר אשם, גייט די צווייטע זיין א קרבן עולה, ווייל דו קענסט נישט מקריב זיין די צווייטע פאר אשם, ס'איז א אשם שנתכפרו בעליו באחר, די דין איז ס'גייט זיין א קרבן עולה און ס'איז כשר מקריב צו זיין בתורת עולה. היות אונז האבן יעצט דא צוויי אשם'ס, איינער פון זיי גייט זיין כשר מקריב צו זיין אינעווייניג פאר עולה, איז ער ראוי לבוא בפנים אפילו פאר ס'איז אנגעקומען די זמן מקריב צו זיין די פאר די אשם פאר די בעל הבית, די בעל הבית איז not qualified יעצט פאר די אשם, אבער די האט שוין א דין פאר א עולה, אויב דאס האט א דין ווי א עולה, די שעכסט עס אינדרויסן גייסטו זיין חייב. סתם א אשם וואס א מחוסר זמן בבעלים גייט נישט אנקומען צו קיין עולה, אויב אזוי הייסט נישט ראוי לפנים בשום אופן, אויב אזוי די שעכסט עס אינדרויסן גייסטו נישט זיין חייב. so די חידוש מיט דעם איז, בדרך כלל ווערט איינס כשר פאר עולה נאר נאכדעם וואס די כפרה פון די אשם took effect. דא גייט זיין פארקערט, קודם האט ער גע'שחט'ן אינדרויסן פאר די כפרה at all, ס'איז נאכנישט אנגעקומען די זמן הכפרה. אויב אזוי וויאזוי קען די ערשטע ווערן א עולה? How does that work? אויב מ'האט נאכנישט געמאכט די אשם וויאזוי קען די ערשטע ווערן א עולה? זאגן די אחרונים היות למעשה איז ער נישט האט נישט געהאט די כפרה מיט די ערשטע, איז אזוי ווי קודם זמנו, נאכדעם ווען ס'קומט אן די צייט און מ'שעכט די אשם די צווייטע, גייט האבן די כפרה פון די second אשם, גייט נתבאר ווערן למפרע אז די ערשטע קרבן איז געווען א עולה. קומט אויס ער גייט זיין חייב כרת אויף שחיטה חוץ נאר נאכדעם וואס ער ברענגט די אשם די proper אשם בזמנו, עס גייט נתברר ווערן למפרע די ערשטע געווען א קרבן עולה ממילא גייט ער זיין חייב אויף his original action און ער גייט זיין חייב אויף די עולה אויף שחיטה חוץ. האסט א אינטערסאנטע היכי תמצא, איינער ברענגט א proper קרבן כהלכה ער ברענגט די אשם בזמנו און דורכדעם גייט ער זיין חייב כרת. ווייל ער האט געברענגט די אשם בזמנו איז אויסגעקומען אז די פריערדיגע קרבן איז געווען א עולה, א qualified עולה, האסט געשאכטן ארויס ביסטו חייב כרת. די שם משמואל אין פרשת וישב, יוסף איז בייגעשטאנען די נסיון מיט אשת פוטיפר, וואס איז געשען די outcome, ער האט געהאט די מלחמה היצר, די גרויסע מלחמה, און מען האט אים אריינגעווארפן אין תפיסה, פרעגן אלע מפרשים, זו תורה וזו שכרה, ביסט געווען אזוי וואויל, האסט דיך אפגעהיטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פארדעם גייט מען אין jail, און דא זעט מען אז זעט אסאך מאל, ביי פערזענליך צו ביי any אסאך ערליכע אידן, א מענטש טוט א גוטע זאך און ער טוט א זאך מיט מסירות נפש, א גרויסע מדריגה, און נאכדעם ער קומט מיט א עגמת נפש אלס א שכר פאר דעם, זעט אויס ווי א עונש, ווי איז יושר? וואס? דא אמאל וואס מ'זעט נישט די שכר אויך. מ'זעט נישט די שכר, אבער אמאל באקומט נאך א עונש איז even worse. הייליגער ריזשינער האט פארציילט צו איינער וואס איז פארמאסט א סטאר ממש פאר אינמיטן טאג ערב שבת, א רשע איז געקומען א פאר צו געבעטן אסאך און נישט געוואלט געבן, דארף נישט מער, דאס איז געווען די מעשה, נישט באקומען. זאגט די שם משמואל, באמת ווען איינער האט רחמנא לצלן יסורים בעולם הזה אל תביאני לידי נסיון, איז באמת א גרויסע טובה לנפשו. נאר וואס זיין אסאך מאל, פארוואס באקומט זיין, ווישט אים אפ די עבירות אויף די וועלט. אסאך מאל איז א מענטש נישט ראוי צו באקומען די כפרה אויף די וועלט. אבער נאכדעם וואס ער טוט א special זאך, ער טוט א זאך מיט מסירות נפש, גייט ער ארויף אויף א העכערע מדריגה אז מען גייט אים שוין געבן די כפרה אויף די וועלט. יוסף הצדיק לאמיר געדענקן, שטייט אין רשי איז געווען אביסל guilty אין די מכירת יוסף, ער האט זיך געטשעפעט אביסל מיט די ברידערס, ער האט זיך שיין געמאכט, ער איז געווען די באליבטע זון, ס'איז געווען א, לאמיר, אונז פארשטייען מיר נישט, כ'פארשטיי נישט וואס איך זאג, אבער על פי פשטות זעט עס אויס ווי א תגרה, ער האט זיך גערייצט אביסל מיט די ברידערס, אויב אזוי איז ער נאכנישט געווען ראוי צו באקומען די כפרה אויף דער וועלט, נאכדעם וואס ער איז בייגעשטאנען דער גרויסע נסיון מיט אשת פוטיפר, יעצט איז ער ראוי צו באקומען די כפרה, איז אריין אין תפיסה, like that he started out with a clean slate. קט"ו עמוד ב', דא ווערט שוין סאך גרינגער. יעצט נאך איין שטיקל, אבער ווי באקומט מען די מקור אז א אשם איז די דין די דמי פדיונו זענען גייען ווערן א עולה, און טאמער גייסטו עס מקריב זיין פאר עולה גייט עס זיין א כשר'ע קרבן, כדרב הונא אמר רב, דאמר רב הונא אמר רב, אשם שניתק לאריה, א קרבן אשם וואס די דין איז מ'גייט עס לאזן פאשען פאר א מום, וואס גייט מען טון מיט די געלט מ'גייט עס פארקויפן עס גייט ווערן א עולה, און מ'האט אזוי געטון, ושחטו סתם, ער האט נישט אינזין געהאט לשם אשם, גייט עס זיין כשר לעולה, זעסטו די יסוד אז א אשם וואס מ'האט אינזין נישט פאר גארנישט אדער לשם עולה גייט ווערן טאקע א קרבן עולה. געשטאנען אין די משנה, המעלה בבשר חטאת וכו', ער איז מקטיר די פלייש פון א חטאת אדער ער גיסט זאכן אינדרויסן איז ער פטור. די משנה לערנט איז איינער וואס איז מקריב אויף די מערכת אש אינדרויסן קדשים וואס א מענטש האט געדארפט עסן, זאכן וואס האבן נישט באלאנגט מקטיר צו זיין אויפן מזבח, אדער ער טוט פארשידענע עבודות וואס דאס איז נישט די גמר העבודה, דאס איז another step afterwards, איז ער נישט חייב פאר מקריב זיין אינדרויסן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין, פון ווי ווייסט מען למעלה אז איינער איז ברענגט ארויף אויף די מזבח מבשר חטאת ומבשר אשם, ומבשר קדשי קדשים ומבשר קדשים קלים, וממותר העומר די עקסטרע עומר שתי הלחם ולחם הפנים, ושירי מנחות וואס זיי זענען זאכן וואס מען האט געדארפט עסן און נישט מקריב זיין אויפן מזבח, שפטור ער גייט נישט זיין חייב אלס שחוטי חוץ, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ווען מען רעדט וועגן שחוטי חוץ, עולה, די פסוק זאגט איש איש אשר יעלה עולה או זבח ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו, ונכרתה האשה ההיא מעמיו, ס'איז לכאורה א איבעריגע ווארט, וואס וויל ער מיר זאגן, היות ס'שטייט שוין זבח ווייס איך יעדע קרבן, פארוואס האט די תורה אויסגעשריבן special די קרבן עולה, נאר מה עולה שהיא ראויה להעלאה, א קרבן עולה איז ראוי מ'זאל אים מקטיר זיין, אף כל שראויה להעלאה, דווקא א זאך וואס מ'דארף מקטיר זיין, מקריב זיין אויפן מזבח, דאס טאמער האסט געטון אינדרויסן גייסטו זיין חייב. מה שאין כן די אלע זאכן וואס זענען געמאכט פאר human consumption, אויב אזוי גייסטו נישט זיין חייב אויב האסט מקריב געווען אינדרויסן. מנין פון וואנעט ווייסטו שאף היוצק אפילו דער וואס גיסט oil אויף די קרבן מנחה, והבולל דער וואס מישט אויס די קרבן מנחה מיט די oil, והפוסס דער וואס צוברעקלט די קרבן מנחה נאכדעם וואס ס'איז געבאקן געווארן צו קליינע שטיקלעך, והמלח איינער וואס זאלצט א קרבן, והמניף איינער הייבט אויף די קרבן, ס'איז אלץ חלקים parts געציילטע single single steps פון די פון די קרבן, והמגיש דער וואס ברענגט די קרבן מנחה צו די מזבח, והמסדר את השולחן דער וואס איז מסדר די לחם הפנים, והמיטיב את הנרות ער גרייט צו די לעכט פון די מנורה, והקומץ דער וואס נעמט די קמיצה פון די קרבן מנחה, והמקבל דער וואס מקבל בלוט פון א פון א קרבן אין א כלי, וואס די אלע עבודות האבן אנדערע steps מיט די פעולה אליינס, בחוץ אויב עס געטון אינדרויסן שיהא פטור אויב עס געטון אינדרויסן גייט עס זיין פטור. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אשר יעלה עולה או זבח, די תורה שרייבט א לשון פון העלאה, פון מקריב זיין, נישט אשר יעשה עולה גייט טון א step, ניין, מען רעדט פון מקריב זיין אויפן מזבח. מה העלאה, אזוי ווי ביים מקריב זיין איז די חיוב ווען מען האט זיך געטון אינדרויסן שהיא גמר עבודה, that's the final step, נאר איינמאל מען איז מקריב איז שוין נישטא נאך וואס צו טון, אף כל שהיא גמר עבודה, אויף דעם ביסטו חייב אינדרויסן, מה שאין כן די אלע צוברעקלען, גיסן, clean ען, זענען נישט די final step פון די קרבן און ממילא גייט מען נישט זיין חייב. געשטאנען אין די משנה, עד שלא הוקם המשכן וכו', ווי לאנג מ'האט נישט אויפגעשטעלט די משכן זענען די במות געווען מותר, און ווער האט געטון די עבודה at that point? די בכורים. ווייל די תורה רעכנט אויס, די תורה איז מסביר, מ'האט מקריב געווען די קרבנות פון די דורך די בכורים. נאר ביי הר סיני נאנט צו מתן תורה שטייט, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים. יעצט, ווער זענען געווען די נערים, די יונגע מענטשן? לכאורה זענען זיי געווען די בכורים. נאר משניות סייעתא דשמיא ברענגט אים, וויאזוי האט ער געהייסן דעם? שמעיה גרינבוים, יא, ברענגט ער דארט ביי די ענד פון מסכת זבחים בשם די אור החיים הקדוש אין פרשת ויחי, יעקב האט געבענטשט די שבטים שטייט וזאת אשר דיבר להם אביהם ויברך אותם. רשי פרעגט שוין right away האט מען דען אלע באקומען ברכות? דריי האבן באקומען א wash down, יא מען האט געפרעגט דארטן אויב האט זיי גוט באוואשן ער האט זיי גוט אויסגעמוסרט, so רשי האט א מהלך, אבער דער אור החיים הקדוש זאגט אז אין די ווערטער פון יעקב אליינס איז אויך באהאלטן געוואלדיגע ברכות, און ער focus ט אויף ראובן, ראובן האט ער געזאגט בכורי אתה, זאגט דער אור החיים הקדוש די תורה איז נצחי, דורך דעם וואס יעקב האט געזאגט פאר ראובן דו ביסט מיין בכור, די בכורה פון ראובן גייט בלייבן אויף אלעמאל, לגבי וואס גייט בלייבן די בכורה פון ראובן? לעתיד בביאת המשיח גייט די עבודה צוריק קומען צו די בכורים, ראובן גייט טון די עבודה אין די בית המקדש, נישט די לווים גייען טון זייער חלק ווייל די גייט זיך אוועקנעמען פון די לווים, ווייל מעלין בקודש ולא מורידין, נאר די בכורים גייען זיין added to the force, זיי גייען אויך קענען טון די עבודה. אויב אזוי פארשטיי מיר זייער שטארק פארוואס יעקב האט אזוי געשתדלט פאר די בכורה פון עשיו, ס'איז אים געווען אזוי וויכטיג, ער האט געהאפט די גאולה גייט זיין right away, ער האט געקענט טון די עבודה צוזאמען מיט די בכורה, און ער האט נישט געוואלט ס'זאל, ער האט נישט געוואלט עשיו זאל האבן א שייכות צו די הייליגע עבודה. so און ס'איז דארט אין די משניות, רבי שמעיה פרעגט דארטן, וואס איז די מקור ווי מ'זעט די אור החיים הקדוש זאגט אז די די בכורה גייט צוריק גיין צו די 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 עבודה גייט צוריק גיין צו די בכורים, ער זאגט איך האב עס נישט געטראפן אין די גמרא, איך האב עס נישט געטראפן אין מדרש, צום סוף זאגט ער האט עס געטראפן אין כתבי האריזל. so ברענגט ער דארטן צו, ער צייכנט, רבי שמעיה צייכנט צו צו רבי משה שטערנבוך, ער שרייבט דארטן אין מועדים וזמנים, אז מיט דעם איז נתגלה געווארן א נייע טעם פארוואס די בכורים פאסטן ערב פסח. פארוואס? ווייל די קרבן פסח איז געווען די זמן וואס מען האט געזען די גרויסקייט די קדושת הבכור. ווי האט מען געזען קדושת הבכור? מען האט געהארגעט די עלטסטע פון די מצריים, און די אידן זענען געבליבן לעבן. דעמאלטס איז געווען די spotlight shining אויף די קאפ פון די בכורי ישראל. פאר דעם איז געווארן ארויסגערופן כי לי כל בכור בבני ישראל. יעצט, מען האט אוועקגענומען די זכות, פאסטן זיי ערב פסח, פארוואס זיי טוען תשובה אז מען זאל זוכה זיין צו די גאולה און דורך דעם וועט צוריק קומען די עבודה צו זיי, that's די focus פון תענית הבכורים. but מיט דעם אלעם לכאורה נישט אזוי קלאר אויב די בכורים גייען טון ווייטער די עבודה נאך מתן תורה, ווער טון די עבודה פון מתן תורה ביז מען האט אויפגעשטעלט אין די משכן? ראש חודש ניסן איז געווען ניין חדשים שפעטער נאך ראש חודש ניסן איז געווען ניין חדשים ווי האבן די מתן תורה געווען סיוון ניין חדשים שפעטער זענען די כהנים שוין נתמנה געווארן ביי בארג סיני צו טון די עבודה אדער אינצווישן האבן נאך די בכורים געטון? פון חנוכה ביז פסח איז נישט געווען ניין חדשים. חנוכה? אבער מען האט נישט געטון, מען האט נאך נישט געטון די עבודה אין די משכן, מען האט באנייט די משכן איז געווען אין ניסן. מען האט געענדיגט די עבודה, אבער מען האט עס באנייט, שבעת ימי המילואים, שמונת ימי המילואים, מען האט באנייט די נשיא, נו, מען ליינט די נשיא. יא, אבער פון מתן תורה ביז ניסן איז געווען ניין חדשים. קען עס געווען במות, okay, קען עס נישט געווען אין די משכן. גארנישט, האט נישט געשאדט קיין גמרות. okay, okay. אבער אזוי קומט אויס פון די גמרא. sorry, I caught off guard. so, יוסף רב הונא בר. די גמרא גייט דא מסביר זיין ווער האט געטון די עבודה אין די תקופה. okay. 9:30 גייט זיין א שיעור אין זרע שמשון. 9:30 גייט זיין א שיעור אין זרע שמשון. 9:30 גייט זיין א שיעור אין זרע שמשון. געלאפן פארט. יתיב רב הונא בר רב קטינא קמיה דרב חסדא וקא קרי, ער האט געליינט די פסוק וישלח את נערי בני ישראל, ער האט געזאגט אז ס'רעדט זיך וועגן די בכורים. אמר ליה האט רב הונא געזאגט, הכי אמר רב אסי, זיי האבן מקריב געווען די קרבנות ופסקו, זיי האבן מקריב געווען, it was a temporary thing, נאכדעם האבן זיי געסטאפט. in other words, די עבודה פון די בכורים זענען געווען די לעצטע מאל וואס זיי האבן געדינט דארטן און נאכדעם איז עס אריבערגעגאנגען directly צו די כהנים. so עס איז געווען סיוון, קומט אויס לויט דעם האט מען שוין אוועקגענומען די עבודה פון די בכורים און עס איז צוריק געגאנגען צו די כהנים. so סבר לאותובי ממתניתין האט ער געוואלט פרעגן פון אונזער משנה וואס דארט. רבי, זאגט די גמרא שוין האט מען נישט געמעגט פרעגן אינמיטן לערנען, so ווייל האסטו געפרעגט האסטו אמאל געפרעגט ברבים און דא איז אויף א recorded line, דאס איז really embarrassing, דו טשעפעסט אן די דורות, be careful. שלום נעם עס נישט אראפ. so סבר לאותובי ממתניתין. יא, האט ער געוואלט פרעגן א קשיא פון אונזערע משנה, וואס דארט שטייט בפירוש אז די בכורים האבן געטון די עבודה ביז מען האט אויפגעשטעלט די משכן. אבער פאר רב חסדא קען פרעגן זיין קשיא, שמעיה דקאמר האט ער געהערט ווי רב הונא זאגט משמיה דרב אדא בר אהבה אז עולה שהקריבו ישראל במדבר אינה טעונה הפשט וניתוח, אז ווען מען האט געשחט'ן דארטן די קרבנות אין די מדבר האט מען נישט געדארפט סקינען די בהמות, האט ער נישט געפרעגט פון אונזער משנה, וואס דא וואלט אונזער משנה וואלט טאקע געווען איין קשיא, ער האט בעסער געפרעגט פון א ברייתא ווי ער האט געהאט צוויי קשיות אויף ביידע זיינע הלכות. איתיביה מברייתא דשויה בכולהו האט אים געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, וואס דארט האט ער געהאט ביידע קשיות אפגעפרעגט רב הונא פון ביידע זאכן. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. עד שלא הוקם המשכן, ביז מען האט נישט אויפגעשטעלט די משכן, הבמות מותרות, הייסט, פאר מען האט אויפגעשטעלט די משכן, חמיה, דאס איז פאר דיר, פאר מען האט אויפגעשטעלט די משכן, הבמות מותרות, זענען די במות געווען מותר, והעבודה בבכורות, די עבודה איז געווען בכורות. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. והק, די משנה שטייט קלאר, עד שלא הוקם המשכן, הבמות מותרות והעבודה בבכורות. והכל, יעדע סארט בעלי חיים כשרין להקריב. בהמה, חיה, ועוף, זכרים און נקבות, נישט געווען דער קרבן דארף דער דער סארט בהמה, תמימין און בעלי מומין, און ס'האט געדארפט זיין טהורים פון די ריינע סארט, אבל לא טמאין, ס'האט נישט געקענט זיין פון נישט קיין כשר'ע בהמות. והכל קרבו עולות, אלעס האט מען געקענט מקריב זיין פאר עולות, ועולות שהקריבו ישראל במדבר, טעונין הפשט וניתוח, און ער האט פריער געזאגט אז מען האט נישט געדארפט האבן קיין הפשט וניתוח אין די מדבר, ונאך בזמן הזה רשאין לעשות כן, די גוים האבן אויך געקענט מקריב זיין קרבנות ביי א במה, אבער פון דער ברייתא איז שווער צוויי זאכן אויף רב הונא, number one שטייט מפורש אז די בכורים האבן מקריב געווען ביז די הקמת המשכן, רב הונא האט געזאגט די בכורים האבן געסטאפט ביי בארג סיני. number two, אין די ברייתא שטייט אז די עולות וואס מען האט מקריב געווען אין די מדבר האט מען געדארפט סקינען, מען האט געדארפט מאכן הפשט וניתוח. רב הונא האט געזאגט אז אין די מדבר האט מען נישט געדארפט. זאגט די גמרא, איך האב נישט קיין פראבלעם, תנאי איז א מחלוקת פון תנאים. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. פאר מתן תורה אין בארג סיני האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, וגם הכהנים הניגשים אל ה' יתקדשו, זיי זאלן זיין careful, ביסט נישט קיין מחותן, ביסט טאקע א כהן, ביסט זייער חשוב, אבער שטיי אוועק פון בארג סיני, don't get too close אזוי ווי די rest פון כלל ישראל. רבי יהושע בן קרחה אומר זו פרישת בכורות, דער האט אנגעווארנט די בכורים זאלן נישט צוגיין צו close, דער אייבערשטער האט געווארנט משה רבינו, זאג זאג זיי אן, צו וועמען האט מען אנגעווארנט, נישט די כהנים נאר די בכורים, זיי זאלן זיך נישט פארלאזן, זיי זענען די עובדי השם זיי מעגן צוקומען, קום נישט צו close צו בארג סיני אזוי ווי די rest פון כלל ישראל. רבי אומר this warning was special זו פרישת נדב ואביהוא, היות זיי האבן געטון די עבודה פון מתן תורה, ממילא האבן זיי געדארפט האבן די special warning. נאר מיט דעם איז פארענטפערט די ערשטע קשיא פון רב הונא. רב הונא האט געזאגט, לויט רבי וואס האלט אז די כהנים זענען געווארן chosen ממלא צו זיין די מקום הבכורים שוין ביי בארג סיני, אויב אזוי אין די משנה אין די ברייתא שטייט רב חסדא האט געברענגט אז די בכורים האבן געטון די עבודה ביז די הקמת המשכן, דאס גייט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה אז די בכורים האבן ווייטער געטון די עבודה אפילו נאך מתן תורה. so ווען רבי האט געזאגט אז די פסוק זאגט הכהנים הניגשים אל ה' רעדט זיך וועגן נדב ואביהוא האט ער געמיינט צו זאגן נישט נאר נדב ואביהוא נאר אלע אנדערע כהנים as well, ער רעכנט אויס נדב ואביהוא ווייל די פסוק פארדעם רעדט וועגן נדב ואביהוא, but that includes האסטו דא ביידע מהלכים, איין שיטה האלט אלע בכורים און איין שיטה האלט אז ס'איז געווען די כהנים. זאגט די גמרא, בשלמא למאן דאמר זו פרישת נדב ואביהוא, היינו דכתיב פארשטיי איך זייער גוט וואס שטייט אין פסוק, משה האט געזאגט צו אהרן, נדב ואביהוא זענען נפטר געווארן, הוא אשר דיבר לה', הוא אשר דיבר ה' לאמור, בקרובי אקדש, משה רבינו זאגט די אייבערשטער האט מרמז געווען אויף די מיתת בני אהרן, ער האט געמיינט צו זאגן, די warning פון הר סיני כהנים הניגשים אל ה', be careful, גיי נישט מער ווי דו מעגסט, be careful דאס מיינט די בני אהרן. אלא למאן דאמר זו פרישת בכורות, היכא רמיזא, ווי האט די אייבערשטער געווארנט נדב און אביהוא, וואס משה רבינו זאגט דאס איז וואס מען האט גערעדט וועגן, ווי האט מען גערעדט דערוועגן? ענטפערט די גמרא ס'דא א רמז פאר נדב און אביהוא אויך, דכתיב שטייט אין פסוק, ונועדתי שמה לבני ישראל, די אייבערשטער זאגט איך וועל מיך טרעפן, איך וועל מיך דארטן מייחד זיין אין די משכן פאר כלל ישראל, ונקדש בכבודי, דרש'נט מען אל תקרי בכבודי אלא במכובדי, דורך מיינע special מענטשן, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, ווי וועט מען זען די גרויסקייט פון די משכן, ווען די אייבערשטער וועט רוען אין די משכן, גייט ער נעמען די לעבן פון מכובדיו, פון זיינע טייערע פריינט, פון זיינע גרויסע צדיקים. דבר זה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, די אייבערשטער האט דאס געזאגט צו משה בשעת ער האט אים געהייסן בויען די משכן, ולא ידעו, משה רבינו האט נישט געוואוסט ווער ער מיינט, who is he referring to, די מכובדי, מיינע חשוב'ע גוטע פריינט. עד שמתו בני אהרן, ביז די קינדער פון אהרן זענען נפטר געווארן, האט געוואוסט אז דאס מיינט ער. כיוון שמתו בני אהרן, אמר לו, האט משה געזאגט צו אהרן, אהרן אחי, my dear brother אהרן, לא מתו בניך אלא להקדיש שמו של הקדוש ברוך הוא, דיינע קינדער זענען נפטר געווארן גרויס צו מאכן און הייליג מאכן די אייבערשטער'ס נאמען, די original נהרגו על קידוש השם איז געווען נדב און אביהוא. כיוון שידע אהרן שבניו ידועי המקום הן, געוויס זיי זענען זייער close צו די אייבערשטער זייער חשוב ביים אייבערשטן, שתק האט ער געשוויגן וקיבל שכר, ער האט באקומען שכר אז ער האט זיך נישט געדינגען, ער האט עס accepted. וויאזוי ווייסטו אז אהרן האט געשוויגן? שנאמר ווייל שטייט אין פסוק וידום אהרן אהרן האט געשוויגן. און ער האט באקומען שכר ווייל די די מאמר די נעקסטע מאמר פון די אייבערשטער איז געווען דורך אהרן נישט צו משה שטייט וידבר ה' אל אהרן און דאס איז געווען זיין שכר ער זאל עס איבער סתם אזוי געווען די אייבערשטער גערעדט צו משה זאל עס איבערגעבן צו אהרן דא האט די אייבערשטער גערעדט directly צו אהרן. נאר רשי אין די קומענדיגע פרשה הוא משה ואהרן זאגט רשי אמאל שטייט אהרן און משה און אמאל שטייט משה און אהרן וועלכע איז פארוואס איז די change אין די סדר ללמדך ששקולין הן זענען ביידע געווען equal פרעגט די כתב סופר סתם השגחה פרטית היינט איז יעצט ביינאכט איז די י"ט איז די יארצייט פון כתב סופר ברענגט די כתב סופר בשם די של"ה הקדוש אויב זענען זיי ביידע געווען גלייך וואס איז אזוי געגאנגען די אייבערשטער אזוי שטארק, he was so determined אז ער זאל, און געטענה'ט ביי די סנה, נעם יא אן, א גאנצע וואך האט עס גענומען, ער האט זיך געטענה'ט, ער האט געוואלט convince ן משה רבינו זאל עס נעמען, אהרן איז פונקט אזא מחותן, פארוואס האט נישט אהרן געקענט פירן כלל ישראל, זיי זענען דאך געווען שקול, עס ראוי אזוי ווי משה האט אהרן געקענט פירן, זאגט דער כתב סופר א פלא פון א זאך, א מורא'דיגע זאך, באמת משה רבינו איז געווען גרעסער פון אהרן. נאר נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט גע choose ט משה רבינו, משה איז צוריק געגאנגען קיין מצרים, אהרן איז נאך דעמאלס געווען דער מנהיג, אהרן איז דעמאלס געגאנגען די גאלדענע בעקעשע, נישט נאר האט נישט מקנא געווען משה that he is the replacement און ער גייט אים יעצט פירן, נאר נאך מער, די תורה זאגט עדות וראך ושמח בלבו, ער האט זיך געפרייט אין דעם, נישט נאר ער האט פארגינט די צווייטע, נאר ער האט זיך נאך געפרייט מיט זיין הצלחה, ס'איז א גרויסע מדריגה, זיך צו פרייען מיט דיין competition, I wouldn't pass that smell test, איז אהרן נתעלה געווארן, דעמאלסט איז ער געווארן equal צו משה, דורך דעם וואס ער האט פארגינט איז ער געווארן equal צו משה רבינו. זעהן מיר די גרויסע מעלה פון פארגינען, פון זיך פרייען מיט די הצלחה פון א חבר. so אין די גמרא, אין די back פון די גמרא, פון די מתיבתא גמרות ברענגען זיי בשם רב שטיינמאן, אז ס'דא צוויי מאל וואס שטייט ביי אהרן וידום אהרן, און ביי ביידע שטייט א שכר. איינס שטייט ווען משה רבינו באקומען די שררה וראך ושמח בלבו, שטייט אין די גמרא שבת קל"ט עמוד א', וואס איז געווען די שכר ער האט באקומען די חושן על לבו, וראך ושמח בלבו האט ער באקומען די חושן על לבו. די צווייטע מאל איז וידום אהרן ווען די קינדער זענען נפטר געווארן, וואס איז געווען די שכר? אז די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים directly. וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי שכר? די חושן כנגד לבו איז לו לזרעו ולדורותיו, די אלע כהנים גדולים האבן געהאט די חושן, אויפן שווייגן מיטן דיבור איז עס געווען פאר אים אליינס, די אייבערשטער האט גערעדט צו אים אליינס, and that was it, it was a one time shot. זעהן מיר דא, די פארגינען א צווייטער, זיך פרייען מיט זיין הצלחה, איז אפילו מער פון די מדריגה פון די איד וואס האט פארלוירן צוויי הייליגע קינדער און געשוויגן. די גרויסקייט פון פארגינען זיך פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה, מער, נישט equal, סאך מער, לו לזרעו ולדורותיו, ווייל ער האט פארגינט א צווייטן, מען דארף פון דעם האבן משונה'דיגע כוחות צו שווייגן ווען דער אייבערשטער געבט אזא נסיון און נעמט אוועק צוויי קינדער רחמנא לצלן, אבער זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה איז אפילו גרעסער פון דעם. יא, אויב וויל מען, אויב איך מעג, זאגן א איין נקודה אויף מיין טאטע זכרונו לברכה, ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען געווען בעלי חסד, ס'גייט זיין די שבת די יארצייט, ס'דא אסאך מענטשן וואס העלפן צו אנדערע מענטשן און טוען געוואלדיגע זאכן, אבער זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה, זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס שמחה איז געווען א זאך וואס איז געווען בולט ביי אים עד אין שיעור, ער איז געקומען צו א חתונה, האט מען קען מיינען ער איז די מחותן ביי א חתונה, געגאנגען און געגאנגען, געטאנצן און געטאנצן, ווייטע קרובים, סתם גוטע פריינט, געטאנצן שעות לאנג, זיך געפרייט מיט יענעמ'ס שמחה, בשעת די שבעה זענען געקומען competition פון אנדערע bakeries, ער האט דערציילט, ער האט זיי אוועקגעשטעלט אין ביזנעס, ער האט זיי געפרעגט וואס זיי טוען, ער האט זיי גע guide ט, די אייגענע competition, זיי האבן compete ט פאר די זעלבע groceries אין בארא פארק און וויליאמסבורג, דאס איז א מדריגה וואס מען קען נישט זאגן אויף אסאך מענטשן, הלוואי זאלן זיך אפלערנען עפעס, יהא זכרו ברוך. okay, לגבי חשיבות מקבל זיין דין שמים בשתיקה, זאגט די גמרא וכן מדוד יאמר שטייט אויך אזוי אין פסוק דום לה' והתחולל לו, ווארט פארן אייבערשטן און די אייבערשטער, שווייג, זאג גארנישט. זאגט די גמרא, אף על פי שמפיל לך חללים חללים, ער נעמט אוועק רחמנא לצלן צוויי קינדער אזוי ווי א חלל, א געהארגעטע מענטש, עד שתוק, דו שווייג און don't complain. וכן בשלמה יאמר, שטייט אין פסוק, עת לחשות ועת לדבר, ס'איז א צייט צו שווייגן, ס'איז א צייט צו דאנקען, צו רעדן, פעמים ששותק ומקבל שכר על השתיקה, מ'זעט אהרן באקומען שכר פאר שווייגן, פעמים שאדם מקבל שכר, מקבל שכר אדם פעמים מדבר, ומקבל שכר על הדיבור. והיינו דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק נורא אלהים ממקדשך, ס'וואלט געדארפט שטיין ממקדשך, א לשון יחיד ווייל ס'נאר דא איין מקדש, נאר וואס דען אל תקרי ממקדשך אלא ממקידושך, בשעה שעושה הקדוש ברוך הוא דין בקדושיו ווען די אייבערשטער טוט א עונש אין זיינע קרובים מתיירא ווערט ער געפארכט און מתעלה און מתעלה און ווערט דערהויבן און ער ווערט געלויבט. אבער לכאורה אלא קשיא עולה, למעשה נאך אלץ שווער וואס רב הונא האט געזאגט לגבי די קרבן עולה. רב הונא האט געזאגט א עולה וואס די כלל ישראל האט מקריב געווען אין מדבר האט נישט געדארפט האבן קיין הפשט וניתוח. אין די ברייתא איז געשטאנען עס דארף יא האבן הפשט וניתוח. זאגט די גמרא תרי תנאי ס'א מחלוקת תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי ישמעאל אומר, כללות, די פרטים פון, די generalization פון מצוות, נאמרו בסיני איז געזאגט געווארן צו משה רבינו אין בארג סיני, ופרטות, די פרטיות'דיגע פרטים, די פרטי פרטים איז געזאגט געווארן סאך שפעטער באוהל מועד. רבי עקיבא אומר כללות ופרטות סיי די פרטים סיי די כללים נאמרו בסיני ונשנו מ'האט עס איבערגעחזרט באוהל מועד ונשתלשו מ'האט עס געזאגט א דריטע מאל באבות מואב. קומט אויס לרבי ישמעאל ווייס איך נאכנישט די הפשט פון ניתוח בזמן מתן תורה, לויט רבי עקיבא האט מען שוין געוואוסט דערוועגן ממילא האט מען געמאכט הפשט פון ניתוח. on that note לאמיר דאנקען רבי יורי עקסטין פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, שוין גיין ווייטער.